O yan. Hello, Monica. Happy birthday. It's your debut. Wish you all the best on your birthday. Okay? Have a nice day. Ayun si Lola. Lola Balyena. Lola Dugong. Lola Dugong. Bianca. Mapakita mo yung swimming mo para ma-compare yung last year tsaka yung this year kung alin nag-improve. Wala na, nahahapon. Yung daddy ayaw mag-swimming, oh. Sisiponin. Oh, ayun ang dugong. Hindi natin nakuha. Hindi mo pinulan eh. Dali, isa pa. Malalim lang eh. Gusto pa sa malalim. Ayan, samantalahin nyo na makapag-exercise kayo. Mawala yung mga packs nyo. Pakita mo kay Monica yung ulo. Dikya, oh, may dikya. May dikya.